gocha konduani physically batagete konduani physically bangere threats to an extent ngode ndura baskari mawabu na mako na police station inachungwa ese njaga konteya wataniua linet bono iga bamura bamwabo uyo yesisi yamwayelete 5 lawyers tikomogambere kina njene lawyer ya moyo kambwate se Marieta Nabel Mukayo Mose mheshimiwa Mawawa Ward and deputy speaker Mira. So over the mogo wa North Mugirango Mawawa 1 stroke 3512 wa nobody mo wa nenyaire no moibori nobody mo to panera ori mo wesokoro tari bodi mongo dete ngone leti moto nobody mo ngeire no moibori na etwete kwende tarehe 24 January 2023 obori mobo no bwa mama etu na magukoro 1996 obori mobo what 7 hectares we were around 20 acres Orwa robori mobo maokoro ya borusitie asesokoro maokoro ya etwe enamba 1984 sokoro enambe nya ya etwe asogori mobo sokoro oyore anet ya etwe bori mobo 1973 ababa ko turwania babegeto musubati oyo motuye kumoboraka linet bosiboli mogaka nabanye naba baturi tobore family ya isoe ongeri tata yarengera bieka oyo kor kumoso charo tata tabwate buri mubone wonse la title teyo endi onsi tata abwate yo buri mo bwalenga seise karua seise bwacha singina okora singina bwacha somunno yo mama mo abantu abeke na twakina turabana bake twanyorete tata kurwane singina baro bakobatebia barukwaye ikiagara yabete bengera marwa inga kiba sedatiwe are kwengera maruso abo muri story tata raboto asingi tata ringe bieka kunywa marwa bakamubwa chinguru bakobori mu bukagera bugaita tata 1991 mobwa bwagendera mama bagachaka na magukoro kugambe bina yobori mu even they say time 1984 ekere magukoro areko koriye transfer ya ye title deed bosongo isoe akiruko mu muro monene o magukoro akagenda ebe title deed ekero mungina kubori gwanga title deed mu muro monene atageto korku isoe na jata ya ye timbo ati mu muro korku isoe mu muro nembo ya korku mose na no mu muro ya mobikambo ati iso akabwatu akaretwa ororo aselansi agakwe fine korori na mbibia airuke mu muro mone yateire kuchiro cyo buri mu bwa wetu byesokoro wose ibaru anani na tata tatos igaika to an extent bono bakutumiga chinguru bakamumuro minto manene akarwa because cyo buri mu batayito ko buri mu wo witu bospi abantu bamanyito bo muro ito kenyoro kieito n'abantu bamawawa baro mu muro minto 1989 krari bari mopi tukaona bari mo 1.5 acres tukaona mo ntokoro kwerija mo iturungi erinde turwali mu muro ibono mu muro monene yasaka makonya tukamurwalia akawena bono ro tukaona bari mo 1.5 acres obori mo wale te challenges. My brother oyo the late Osidete oyo sila jusi daktari ara Tom Aranga na ba eya chetu kuboria obori mo na ba chete that is 2020 last time I went to my tamatanga igobori mo na nda ba ukwa na open ngobari mayango bari yari it's last year bakarainche kumeti moralia imbato bwaba ande bakosa kabisa bakotena bado tuko
tuko na watu wa kumaliza because of yo buri mungu injetina ura muburaka oburi mu linet bosibori sobo yirbo nyenguwan sublocation na seito iga mbere asema wawa sublocation linet asete indu tukora ne tubori monere usagoriti tata usagoriti mama nise viara ojitaka grab linet yoyo abamura bamwabo including mu murororo okoguche misisoe okora EACC obwate kibasi obwate bi eba sere tilineti tatindi ko musajo bakairo musajo bakamutindi kabanya mbamutindi getisobo iga esababu basere tumubora ko yokusobo tatinde koria na singinjo asogete nka lineti asogete nka sobo ikinyorukia sobo negia kora bamoseretie bakaira bagatindi ko musacho onye nkoboria abanaitira abantu bamitomba maite babombe n'abanyengomba ite buja kabisa onye lineti buri mu bubwane bwalinki obwaye ngiye kogera atare gutindi ko musacho ega akamuira bakachimbutindi kasoboka bamaye wote batebenga dutaito buri mu kwangu bachire court high court ekina kiaruriwe obori muno bwana mbaisa nikakurwororo bachire Kisumu basoire court of appeal baegwe justice linde baboteba court of appeal yabakani yabatebirie onta baso kuno obori mu bwabe abe yaenda kole makwaye na line diara amenya se nyumba bakekesi kire Kisumu kyarire line tibono iga bamura bamwabo oyo EACC yamwayelete 5 lawyers tikomo gambere kina njene lawyer ya moyo kambwate bama gotebana ngotumika chinguru muna omwe musie senjo bwe musie ngotumika chinguru kuba uroborimo inche munabel asekinyorukiane no menyete ka igambo one mwachi itukondi yonanya kuimokia sheria sabo mabokane ngende kurwani mubora koyu mwaye na nebibago osemoturire bibago osemoturire chiguni kigenda kumuita buoye baka nonye compound imoete amenyete mpaka sobo bamoiru buri mubo wabo oburi mubo yasatindike to musacha umusachoye eyere bonyengwe one sublocation asatindi to musacha yabwa to buri bamoe libaga bamura bamwabo bakumuru buri mubwaye bamaye goche batageterinje batatukura isaka turu buri mu bakabura tata nande bado batageterinje banguru buri mubwane bagenda kwa umuboraka bono babegete umuboraka uyu mutwe lakini abantu bakurwana kurumagega n'ababe EACC enyumba nene abamura benyumba nene nabo bakurwana bagosukia linet nabo bakumwayira lawyers nabo bakumotebito kyakora no even social media bona kari bina byasinyire kotini basinyirwe kotini bakaniwe bachagera kumyoka kinyumba cha media no bakwira bona kikesi ngabona tutagete tutagura mu ya musioyo 2027 tanyorekero inchi abantu bamitomba mayete sana no muntu mwamilifu nanya gukora gendo kya muntu ituna nini aba family tanye kudirira muntu kende gendo kyaye igo gente kamo tet kobeka right lineti tigari yo buri mo bwaye kurbonyengu wan asatiri getu musachoye aha ego buri mo egento yo kanje nakore mu murai kibaranga ko mwagachire nyumba baiche bamburi mwagachire nyumba I'm ready and I said that one inje ko mwagachire nyumba mwane ndagera ikiagera esema wa won ngokora ndiga simbwa gacha tele aribye ko mutanga ndaba kingwa gachire nyumba lakini apatiwe shamba naba muraba baisoye batiye gutangana ni umuboraka ngane yaroburi mu ekasaba taichiro kiba umungino yara ko muboraka nande tari korima enyumba nene eri korima buri mu bonsipi ya ide ndagera umuyo munamenya taba mosereti yamenya torobo. That's why tutagetenga tigage nenga sobo aba bamo buri mu bwaye tumwagatire nyumba amenya soburi mu bwaye mosayo mwako yakoretse ati igendo bakoteba na torwane tesegi inche nani korwania omonte segi ekera bagite so mugondo kuri mane tractor bakamutuma nanda bamwe bakamutuma bagatana makombe kondwane bakanga kamagena omugongo amonoko gakira de osiasia simi
tukagenda oro bagakana nyagita ntonya gitari nkarikirwe bitiri nkareta ekere baigwete kurwa oro bagatama kuruga ama tukatano bakamya kongende kerenye bagajiko report oro ekere bakanko report iga ebinto byito byonse byota na bangire kwa ebu yaki yaki kibata etokoewa ekyagere ebinto byonse pi eb3 yane ne b3 yabo abwatite ki report cyonse bi ekyatumetu na korwase police station ya Mawawa bigatomwa ase director of public prosecution ali Nyamira bitegerewe ba the court prosecutor gakirigereya akarigereya ibintu byonse pi bagateba abantu bagenda ko teya beli na balinet no ne familia bana baye bakaigurwa mashtaka igonchire igentungia hata lakini mbara hayo yaki kama wanataka haki koti iko sio kuja kupiga mtu kunipiga vita sio yale matuzi wanaleta enchira bakonda amase kinyoro nembe sana tinge mno mura yo koriki mno mura yo chota na bana inchi bane abe kinyoro na mawa bamanyete ibinyoro byonse enchira nkura bakonda ama bakobatuma kubarama osenimba ke erinde bambwate na batagete basi na inde gento tukubona ki inche asta ina atamire mbone menyete asoboni mubwane ngeire na mama butabwati keri yonse ekero kuriye ekero barangire tuko high court bareta masakaraba bagorite tatu burimo original ya borite ama patana babwate asita yo tata abegete kebande asita yo tata ari abegete essay no obumuntu bali toko muntu oburimo butabwati essay butabwati kebande mapatana butabwati kebande basa betu kotini akababura bono bachakire gocha kondwa ni physically batagete kondwa physically bangere threats to an extent ngode ndura basikali mawabu na makwana police station inachungwa ese injaga konteya wataniua barabumbi nya atari bantu bataka mbatumika umuburaka egento yongo tebanga umusubati yo bagutumika tiga inyuri nga iya sereti kuna barobo abana bwa mosereti nona maro bataruteti ya umusacho ya mutindiki no musacho yo yamonyoreti abana baringa bane lakini bakamosena abana tatindeka na guchinje kura moenda giruriga buone umaye gutikundutira mage esegi ya gisaka senera na chakire bono iga munongo teba inari nge asigetentekerete abantu abacha support bako kwa boka banyane ngatuna mungojea 2027 na mimi nasema waseme watuseme a politician bajiche tiga mbatume ko mungino oyo kisiasa kuchando mungino oyo na abana baye kumurubo obori inje siasa kama ni kutolewa wale wako na haki ya kunitoa ni wananchi wale ambao wanipigia kura wao na kama nitakuwa nimewakosea onye na gose ironde omawawa ne rubwate haki ya kunitoa lakini sio mtu binafsi